Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулне ҫӗнетес ӗҫ мӗнле шайра пулнине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков, Чӑваш Енӗн физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров, республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков тӗрӗслерӗҫ. Вӑхӑтлӑ хута кайӗ ҫурт. Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче юсав ӗҫӗсем чарӑнман-ха. Спорт керменне 40 ҫул ӗнтӗ ҫӗнетмен пулнӑ, вӑл ҫулсерен юхӑнса пынӑ. Хальхи йышши технологисемпе усӑ курма май килмен. Ҫавӑнпа та проектпа смета докуменчӗсене юсав ӗҫӗсем пуҫлансанах тепӗр хут улӑштарма тивнӗ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама уйӑрнӑ укҫан калӑпӑшне пысӑклатмалла пулнӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен мӗн пур документа тепӗр хутчен экспертиза витӗр кӑлараҫҫӗ. Ҫак объект валли хушма 250 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Малашне кунта тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене ирттересшӗн. Пӗтӗм ӗҫне пурнӑҫлатпӑр. Электриксем ӗҫлеҫҫӗ, сантехниксем ӗҫлеҫҫӗ, фасадчиксем ӗҫлеҫҫӗ, бетонщиксем ӗҫлеҫҫӗ, металлоконструкципе ӗҫлеҫҫӗ ҫынсем. Пӗтӗм ӗҫсене хал-хал туса пыратпӑр. Тӑватӑ блокра юсав пырать. Чи ҫӳлти 12-мӗш хутра тӑватӑ зал, спорт медицинин центрӗ, юнашарах 25 метрлӑ бассейн пулӗ. Унта Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнчи спортсменсем ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Сывлӑх енчен хавшанисен те кунта ӑсталӑха туптама май пулӗ. Объекта хӑвӑртрах хута яма строительсен шутне нумайлатма палӑртнӑ. Ҫитес ҫулхи Республика кунӗнче пӗрремӗш ӑмӑртусене ирттересшӗн-ҫке. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Юрий Марков.